on väga huvitav. Nagu keskaja piinakamber. Vaata, see on saar. Me nüüd kõnnime siin Tornios ringi ja kuna Torni on siiski piirilinn ja kõhud on tühjad, siis otsustasime, et miks ka mitte minna lihtsalt Rootsi sööma. Kõndida jala Rootsi ja minna sööma. Seal olid päris head söögikohad ja lähme vaatame, seal pidi mingi räme kommipood ka olema. See on mingi hiiglaslik ju. Mingi 10 eurot. 10 eurot ja täiesti hiiglaslik Rootsi kebaab. Kolmas päev on käes ja lähme nüüd Rovaniemi. Siim teeb veel viimased kontrollid, paneb klaasipesu ja vaatab, et kõik oleks fine ja siis lähme edasi. Kell on peaaegu 9 hommikul pühapäeval ja täiesti kottpime on. Nii et lähme vaatame, et äkki saame Rovaniemis natukene päevavalgust. Hakkame vaikselt Rovaniemi jõudma ja lund tuleb aina rohkem ja me saame aru, et meie auto on päris madal, peaks mainima. Et väga ei taha kuskile tee äärde tõmmata, et sõidamegi otse Rovaniemi välja ja siis vaatame, kus me parkida saame, sellepärast et jah, võib tekkida probleem parklates meie madala autoga. Kamakad on ka tee peal vahepeal. Ma ikka siin karterist mööda. Küll Stange on kõige madalam koht, aga ikkagi siin võivad. Ja enamus autosid, mis meil ikka vastu tuleb, on 4-veolised LED-paaridega, sest no siin ilmselgelt on hetkel on, ma arvan, kõige rohkem valgust, mis me üldse täna näeme. Et jah, et peab olema sul auto, mis suudab kannatada selliseid talvetingimusi. Me jõudsime Polaarjoonele või? On jah? Arctic Circle. No, me jõudsime kohale. PEM on Polaarjoonel ja seda tõestab siis see sildikene seal. Et me olemegi PEM-iga jõudnud põhja. Täiesti põhja. Meie madal PEM on meid toonud põhja. Tulime nüüd jõuluvana juures tagasi ja GPS näitab meile 8 tundi sõitu, no tegelikult 9 tundi sõitu, 800 kilomeetrit. Jõudsime esimesse peatuspaika Oulu ja lähme nüüd sööma.
5000, võtsin veidike energiat. Siim on nii palju energiajooki joonud, et ta ei taha isegi enam energiat. No nii, räägi, mida sa teed? Miks sa tankid autot? Ma ei viitsi. Miks sa ei viitsi tanklasse minna? Ma ütlen, ma olen odav Eesti kütus ära. Kell on 1 öösel ja me jõudsime sihtpunkti lõpuks. Ja siin on isegi lund päris palju. Nii et nüüd me lähme otsime üles voodi ja magame. The next day. Vaata quality. Me seiklused Soomes ei ole lõppenud, aga, või noh, mis seiklused? Otsustasime, et lähme enne homset lavale minekut, lähme peseme auto ilusti puhtaks. Siin on kodus lihtsam saada see sool veel maha, sest see auto on lihtsalt nagu täiesti musta soolaga kaetud. Ja siis on kodus lihtsam ta ära pesta ja talvekorterisse tagasi panna. Aga kindlasti on meil väga lõbus sinna minna. Meiega ühines Siimu vend ka, nii et me nüüd lähme autosi pesema. Lõpuks kodus jõudsime, mis kell on praegu vist 6 juba. Kell 6 teisipäeval jõudsime koju, alustasime reede hommikul kell 8. Teisipäeval kell 6 jõudsime koju. Väga põnev reis oli, väga tore oli ja nüüd julgeme Euroopat ka valutama minna E34-ga, et ei ole mitte midagi hullu. Näeme juba järgmistes videodes. Käid ka like, subscribe ja kohtumiseni!